Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Swkango chubachuk sankha, tarpore chini account somosya, account wngya somosya wng tongkha, account rang hapjak wng tongkha. Tabuk account o kisa thik de khlaijak? Khlai tongo. Hwnkhe puila haino hai ani bumung hwnkhe Ronen Debbarma, as a TSM member, executive member. Hwnkhe o swkango Sir Biswaketu MLA, hwnkhe tei Dhananjay Tripura MLA. Borok khoroknwini oro phaiwi donate khaimani video nukha Swrangchati ni Kokborok media ni twi. Hwnkhe omono nugwi chwngbo chini TSM, mane Tripura Sengkrak Motha, chwng kok chalwi akonwi bono kisa chubanani phaikha. Hwnkhe ang tabuk lukurokno kok kwchana muchungo, lukurok bisi ya hinphano khoksa khoksa khai phano chuba di, boni account no khoksa hwnkhe nwng 1 lakh borok 1 taka khe chuba kha hwnkhe 1 lakh phaio. Hwnkhe nwng 50,000 borok chuba khai 50,000 phaio. Hwnkhe nini o khoksa bai chubachu hwnkhe bini samungo nangnai. O cherai to bohogo cancer. Hwnkhe cancer omo chini Tripura o naimaya hino. Borokno refer khaijak Kolkata o. Hwnkhe borok o jaga thana bagwi tabuk lukurok thani chubachu san tongo. Hai omono nugwino chwngbo tini phaikha. Phaiwi chwng je chini mansa chwng chubai kalangnai. Hwnkhe lukurok norok rang khoksa no ta torjak di, rang khoksa ba chwng tong ba onek somoi pocket ni kwlai bo thango, chwng sana thang khe kuai si kaisa maya tamo dino rang khoksa bai. Hwnkhe nini o rang khoksa bai chuba kha hwnkhe le tabuk bini hamkrai wngnai. Ang bo khoksa, nwng bo khoksa, hwnkhe chwng lakh kaisa borok chuba kha hwnkhe busuk ba nini o khoksa kintu bini sori hamnai. Omo bagwi haino hai lukurokno ma koijago norok kisa chubana khailai di, bwkha kuar khaiwi. Hwnkhe tei bisi ang kok saliya, hambai nong news channel no. Haino hai, chwng tabuk chini takhuk okra Ronen Debbarma sai khana dikha. Rang khoksa no ta khajak di, rang puisa tini phaikhe khana thango. Chini Tiprasa no nwng hamjak di. Tini nwng khoroksa borokno chubamani tongkhai khana nono chubanai bo o ha saka o phainai. Nijini sakno ta hamjak di, nijini sakno hamjakyawi buini sakno hamjak di. Buini sakno hamjak khe tini nini sakno hamjakna bagwi Kaitor eba Bhagwan nono naikhlai tongnai ba o ha saka o phainai. Khoksa khoknwi borok kok ya, tini ang jodi saka ani 100 taka rang bai ang bahai khe chubachu khlai mannai hinwi norok uansuk tongkha na ki ang tini 50 taka se rohor mannai, 10 taka se rohor mannai. Kok kwrwi joto takhuk songno ang koina muchungo, 1 taka tongkhe je 1 lakh taka wngo, 1 taka kwrwi hinkhe 1 taka kwrwi khe 1 crore bo wngya. Hinkhe tabuk tini chwng jodi bobo khoroksa, bobo khoroksa, bobo 5 taka, bobo 10 taka, example bo khoroksa jodi 1 taka khe rang rikhe se 1 lakh taka wngo. Hinkhe aboni bagwi jodi norok jotono kha kuar je tongnai rok, norokni bongni account o jephuru borok update rio, hinkhe aphuru norok bongni account o transfer khlai di, borokno chubachu khlai di, norokni chubachu nangwi tongo chini takhuk khoroksa, chini khachuksa chwrai chikon de chini bono nukha hinkhe norok nukha, hinkhe ang nije bo phai akonwi on ground o phaina phaikha, bwkha apsus wngjak bono nugwi akonwi. Hinkhe norok bo omo hai khe je chubana muchung kha hinkhe jotono ang koina muchungo chubachu khlai di, je mansak norokni 1 taka, 10 taka, 5 taka ya 50 taka, kebo 1000, je mansak chubachu khlai di. Norokni chubachu bai chini khoroksa ni nokni chwrai khoroksa hamkrai wngthuk, bini bobiswtno nukthuk hinwi chwng kha kaio. Hwnkhe joto takhuk okra song, takhuk tei bukhuk song, norok jotono kha kuar Tiprasa wngwi je tongnai, norok borokno je mansak chubachu khai di, rangno ta khajak di. Haino hai ang bare bar kok sao je rangno ta khajak di, dophano hamjak di. Chwng sengkrak o jaga je tongo, chini sengkrak motha. Jotono bibhinno jagao, baksa tongo Punjab, baksa Jammu Kashmir, baksa Kashmir, bibhinno dhoroner jagao tongo. Phiyaba borokni bo poribar tongo, borokni bo nogo jamela tongo. Hwnkhe chini jotoni nogo problems tongo, tai chwng nije bo risk o tongo. Phiyaba chwng chini dophano hamjakya konwi chwng je mansak chubachu khaina bagwi tini oro sokphaikha. Hwnkhe o jagao phai chwngno je donation khainai je hakchalo tongwi je chini mothani mungwi je donation khai tini borokni donation bai borokni chubachu bai chwng chini khachuksa chwrai chikonjano chwng chubanani bagwi tini sokphaikha. Aboni bagwi ang paiphlaiya hambai joto takhuk okra sengkrak songno chwng joto baino amhai kheno samung tangnai chini phainai salo bo chwng yapri serka ukluk usluya chwng bwskang thangnai chwng je mansak chini Tiprasani takhuk tai bukhuk songno chwng chubachu khainai. Hwnkhe norokni chubachu bo nangwino tongo amhai kheno tai jotoni lukurokno bo hai kheno chubachu nango. Hambai jotono, chini Surang Chati tai Kok Tripura no, Tipra Sengkrak Motha ayuk lokthok, Tiprasa dopha ayuk lokthok, jotono khulumkha.